Guðmi Gifnerur sendir boltan á Daniel. Daniel með hann. Við bara veitum fyrir. Elvar Árni. Elvar Árni með skot. Elvar Árni Aðalsteinsson að koma káa yfir. Frábær sókn. Frábær sókn og við tala með Elvar Árni rétt á hann. Þegar hann vann til baka og vinnur boltan, vinnur sína óvíkjöldu varnarvinnu. Þannig að koma upp í víta til anstæðingana. Virkilega vel spila hjá káamönnum. Áfram káamönnum.